Hitanareo tany aty afara rô, afara e. Hoagny zay telo lahy io. Firy minutes moa tsika tonga? Za maloha mivôlagna 20 minutes. Za koa mivôlagna hoe 18 ake. Na 30 minutes. 30 minutes. Zay mandeha normal karaha zay olo mandeha tongotra regny. Asa firy minutes tonga anay agny. Magnano mizara vaovao an-dàlana ake fogna zahay. Lasa zay telo lahy. Izy Kevin, Jest, Patou. Tanitindianande. Azoranga zengi misamno Vatanga mbala tijaliano Mama Efazari mangevano Matiava eli ramba azato Aminoza kau Izamba mangi Ipeta kankila noza zakofa alingi Matiava elza dudo Adudu jaka Izu kono mangekiza anakatangitri Izalave Hamina uzatombe Efatisi yege Itakumbeto sulano Matia faele Milano fainako Tafela zao Avanga vovo tisa free peri Amenga no love guarantee Tia kono mama nyeki devant ma famille Anganu vatianga zika angam la meri Aminoza kao Izamba mangi Ipeta kankila noza zakofa alingi Mbatava helza dudo Adudu jaka Izu kono mangekiza anakatangitri Izalave Hamina uzatombe Efatisi yege Itakumbeto sulano Matia faele Milano fainako Tafela zao Rakoy. Nambanya tu. Bana tembang ru Mieza kekza nampa arty fiaragnantsika nefa tsy nasianoa ine nahita kanga tsara sor nagnarako tamagnano adignanao fa fianagnatim-bolo lava negniny tsara loha fa manikitry boka fara viave jonao matilolo nahitantiako zake tsy milanao impily maza magnatitra anao ara-potoko ndraike fa ny tsara tsy lane Nabela tananao tanana tsara tsara tsy lane Na tananao tanana tsara viave tsy lane Nabela tananao tanana tsara tsara Iarabe. Fa zay zao mbo fatarana hiakatra. Hita baka hitagna le bebe abdominaux igny. Tsy fa bezay
Andalagna nonty ala fotsiza nandroaka satria anao taminjy nahitanao mavoaka mba nanambita mizankalikaly ny lalaby hoenao mijanona faza nataonao karaha fomaramby megniny tsara aloha fa manikitry boka fara viave zonao matilolo nahitantiako zaketry milanao impino maza magnatitra anao arambotiko ndraiky fa ny tsara tsy lane nampela tananao tanana tsara tsy lane natananao tanana tsara viave tsy lane nampela tananao tanana tsara tsy lane natananao tanana tsara Zamiala Riba Makwafi Tsara tilane Marareno shonyalane Azafadinao tsawako Anda impudanao tsimbako Azafadinao tsawako Tofkuza Azafadinao tsawako Anda impudanao tsimbako Azafadinao tsawako Tofkuza Tilane Nampela tananao tanana tsara Tilane Natananao tanana tsara viave Tilane Nampela tananao tanana tsara Tilane Natananao tanana tsara Avakidy zay matsinjo avoloa hita tsinjo tsara io fotsy mitokony dila tsara plasty hita matsinjo Antananarivo jiaby ry rova io rova mbola hitantsika avake karakory vue ambony fa zay efa tsy hoe fa i mariny misy namane rolay zareny ode tamilagna natatiny zareny zakasy matuki tianga ke mangara rotro Sila mode, ano ko tiangan ra, mindono mode. Mi punga sa fatya, inkono hangatima. Kaluwa za umbola ni tumang famzo tiraraiko. Mi punga sa fatya, inkono hangatima. Ako tinangen next zealand pose. Zalabi mapiamucho Tiende kirana banguzeng Tindre magiche Antenga bangienza kama mume 100% Fitiava nga fati direno Kejoza kadwiki Sanga kia impudia mino Mipunga safatia Inkono hanga dima Kaluwa za umbola nitumang fami zoti raraiko Mibunga safatia Dima
Karaha dokotra fitambavy. Sakasaka. Ina manay raiky ambony ary. Misy raiky ala ambony ry na manay fô zay vao tonga. Hivato be raiky. Hivato be roa. Tonga atsika fogna zany nia. Mbola misy tampony araiky hoy ny ampitiny arô. Nga namanay raiky magnakivy anay tondra reraka donc zay. Voilà. Ry amban'io tany hoanay hitanareo tômôbily fotsy io tsy hita tsara fô misy fiangonana mena eo ankilany misy tômôbily fotsy avy tagny zay te zay zao tonga io Kilano bezao marare hafanangani vatangano tenga mavelmu uzawano hisanandi zikwatawano zantelile zakara nalazo wowowo sisravita I know you fama fudina kai I know you medikamana kai kotimisiano baby zakara mama saukara mama mbofa itavia bizaho hafa michi tamino sata mangata hulo zengini tonga zay telo la zay takegny nagnotany 4 minitra zay tonga zagny mbako nanonona 20 minutes ngia i nanonona 18 raiky alaro nagnano 30 fô zay tonga zany 22 50 ke 23 zany e 20 zany mba efa marinindriny le tegna mary atournenareo faky karakory vu avy ambony vaky i mbola misy raiky maventy be mbola hoagny zay vaky hitantsika vaky karakory vu igna iala tsary atournay karakory fangalagny sary igny atournay avake karakory le hita aminazy Efa ataovy position igny a. Navadikala hely. Aso a. Miondrikondrika hely la. Awa. Aso.
Friday music. Anonde angaya ekutsimensipud Kwa valoranaka zamatu Nangano zakatengano wanyebange Fambola wa vilera no ibedange Sajeti sulma zakadichino wange Fazawed markano Keni ekom no babane Mi picha tsar Hamnya dalanga no yu Zakom yala no tisiam karakar Fazawed markano Fazawed markano Marka dicino Anode